Sağlık Bakanlığı tarafından and breathe normally. Put on your mask first before helping your child or others. If the oxygen masks are dropped, you should remove the face mask before putting on the oxygen mask. Your life vest is located under your seat. When instructed, remove the vest from the pouch. Slip the vest over your head, bring the belt around your waist, and fix the belt until it is tight. To inflate your vest, pull down the red tag as shown. If the vest does not inflate, you may use the mouthpiece for inflation. A light is provided to attract attention. Inflate your vest when you leave the aircraft. Do not remove the vest unless you are instructed. If we do have to evacuate, you must leave all items and hand luggage behind to prevent blocking the exits. Civil aviation regulations require passenger compliance with crew member instructions, fasten seatbelt signs, and all other illuminated information signs and placards. Our family here at Pegasus Airlines wishes you a pleasant flight. Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, iyi günler. Türkiye'nin yeni uçaklarına sahip Pegasus Hava Yolları'nın PC-2189 sefer sayılı Airbus 320 uçağına hoş geldiniz. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı için uçuş süremiz 1 saat olacaktır. Ben kabin amiriniz Bahadır ve ekip arkadaşlarım bu uçuşta sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyacağız. İyi uçuşlar dileriz. Ladies and gentlemen, dear children, good afternoon. Pegasus Airlines on to the youngest flight in Turkey would like to welcome you on board our Airbus 320, flight number PC2189. Our flight time to Istanbul Sabiha Gökçen Airport will be 1 hour. My name is Bahadır. I'm senior cabin crew on this flight. Me and my crew wish you a pleasant flight. Thank you.
Prepare for departure, iyi uçuşlar.
Volvo kredi kartınızla Sabiha Gökçen Havalimanı'nda ücretsiz Fast Track, %50 indirimli vale hizmeti ve lounge hizmetinden faydalanabilirsiniz. Hemen başvurmak için TGZ boşluk kimlik numaranızı aynı anda yiyecek içecek tüketmemeleri önemlidir. Maskeler tüm yeme içme süresi boyunca çıkartılmayacak, sadece kısa süreliğine indirilecek ve tekrar takılacaktır. Again, we will shortly be starting our Pegasus Cafe service. Our printed menus have been removed due to our COVID-19 measures. We have a choice
el bagajlarınızı ve kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı, varsa bebek can yeleklerinde inerken kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Eşyalarınızı alırken ve bahis dolaplarını açarken de lütfen dikkatli olun. Şu an itibaren cep telefonlarınızı kullanabilirsiniz. Pegasus Hava Yolları adına bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Ladies and gentlemen, there is a welcome to Istanbul Sabiha Gökçen Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs say against the visual when you leave the aircraft. Make sure that you have taken all your personal belongings with you. On behalf of Pegasus family, we would like to thank you for flying with us. Komutanımız uçaktan inişlerimiz sırayla yapılacaktır. Sizden ricamız uçak durduktan sonra lütfen ayağa kalkmayınız ve bahis dolaplarını açmayınız. İnişler sırayla yapılacaktır. Böylelikle